Nijang Karbiang Long Pai ko ning Pai Trok Arni Karbi X Revolution Federation mate thi hekpen. KRF lapen Hill Area Safe Life Association atumpen irrigation IB dong kamu-kamalong. Pirang kemai kipha. Non head jong penang anabirta alo lapen pregjam social media acha tailong kiklangpon. Southern Range Keroni arlo koka picnic spot adong along amat aron repen harlong ki phur par humaret lasi laki chokche. Ladak kumat ni jongjong ale phanchot si bangso sai ki claim lapen lasi prabjin pen ing haponangji. Lapen bangso harlong ki phur asai ki claim pon laki Karbiang Long Autonomous Council phan lang plot pen si bangso sai ki claim puta ningje pon. Lasi Karbiang Long Autonomous Council phan kilang plot pen sai ki claim ki Karbiang Long Autonomous Council hin pen so dak pen sai deng ponang ji pusi hirang kya mailong ningje pon. Labang so harlong ki phur par humaret ki Karbiang Long Autonomous Council iam rina tirang pi ate pohai asomar Birmal ingleng lapen Rajan ingleng atum pen si alo ave pin pen harlong phur par humaret si thek pon long. Lasi labang so puthak Karbiang Long Autonomous Council Forest in Charge CM Dr. Tuliram Rong Hangpen bangso harlong ki phura puthak kopia kang sai paduponji. So puthon itum media thing of the press statement if you puthak la pudajan itum non hills area safe nature safe life la pen itum KRF pen puthok media thing ke bang la pohlo je ke damtang dak kokalo je illegal mining ke claim pon la pen KRF along le aron re ki phur la so puthak sinitum non nang itum rana koklo la si main to pick bang je ko son si da KRF along le central reserve forest along le alang tum without order dokop kusama la ko son sila phur longaret ma la pen defu tong order ki pima mat ranger amit hang mat tong arona ubonai ma je la so puthak sinon itum bang ke kham khi la pen la son puro de itum along ni rong pana nutina ranger defu le la son amit hang lung jung pen phur re la pen order pi re puro de la da ke si thedunga kono hok doji environment assessment impact puthak la ke ko son sila tum da kitu ko pathek ma la pen bisiko ya bang kenon alang tum lam la chi pibek nang ji isi tourism ma puthak non kidam gedak tum mesen apolon ke lang pen ke bang tum dim tam mesen bilele ga de pen ke bang ke dim alu alon ki pine so hada ko ka picnic spot ma se purban holi to ko purban pura dak destructive lo la si tum la so puthak environment ta membe de ji la si non puthak alang sta non lam la chi pibek nang ji la pen Rajaning leng, lapen Bimoling leng, stamia lang, la sokuta kami lambar cipi bek nanti, lapen dak monsing kiso alang, kita mta uguri long sampai itu abairata du alang diklaim kita maputa, koson si non dak kiruni arrange bang juipen, la sokuta si alang men step kideng tuma, la si kicok telong, la si langdam pameru te, la si anetina dak tamai itu mokol. Itu organisasi beli karat kami cerok tok donai lapen Karbiang Long hamthang doan lapen media tunggal kami la sok puthak bangke cerok tok si donang ji la sinon alang same non renjar lapen dia ko kami la sok puthak lamla cipi bek na polas ni tumbalang teman chong hong lo la sila sok puthak bangke inquiry sa pado ponji lapen step dek ponji itu la organisasi doan pen stami sila la pohela alam bangke asi alang same non tong sekot pen la sebuthat report ki CPG la pen order with written pen alang la tum CP bek nang ji la pen la sebuthat to hills area safe nature safe life spokesperson hen pensita me la bangso koka ahawara long pate picnic spot along around repen pusing tum jongponji la bangso mining economic land Asila bangso putra ka banggi itum langdam lo putu te Karbiang Long aratet la pugadi te bon sita me prek jam matin pen sita me ladak tourism aphan ke bang du son pulo te itum ke te gamlo mate kute ke damtang aphan pen sita me itum inquiry dun bom pate langjari dun bom lo athi itum ke la bangso nature aphan ke kira nang ke kenang sotino
la po se la dang mining ka ma long abang ke klem pon long bang ka chirap tu na tum abang pu apan sta me men jong pon det bo rajaning leng lapen ke bimoling leng alang litum si tamne labang so mining ka ma long ka chirap tu la po se alang litum order nito kusita me nilito mahin pen ki pudam ji bang illegal apotsi labang so putar bang alang nitum prapjin pen rada theng o bate media theng usita me alang nitum lamkar ki nei lasi nilitum pini labang so press meet bate labang so DCRF along le along illegal harlong ki pura putar bate koka picnic spot along ka phalang no labang so putar ka bang ke media tu mata ke hangan ko bangkel alang nitum sita me prapjin pe labang so alam klar ke PJ pa lapen ke nitum jongsi lason picnic spot bate labang so timelong mining illegal mining yong si claim on bom pulote halada ka bangkel nitum future non ke bang je prang bang ke tourism ayin pen sita me kaprek places pen ke bang atum sita me lata ka bolon ke me bang ke thak pon ong de ji la posi la bang so puta ka bang de tum pini KRF la pen ke ako hasla bate hills area save life la pen ke save nature la pen save life la bang so association pen sita me media atum ban sita me hangan ko la bang so alam mane alang litum apan pachini loje alang litum wider pen labang so lam klar ke GPJ pa lasinili hasla bate hills areas save nature save life spokesperson hoi pen ke lapan si lam the pachini ponchot mate tourism mate picnic spot no illegal mining si pudam na ko ni tu athe order le pusita me totally illegal athe na ke DCRF along le la la hai no bachara dun rajaning leng la pen bimoling leng atum ke claim ke dam tangan na theklong lo non na ta ku cheng ni lo la hai putam ni tum sodak pen pinrem lo la pen non ke do bom rangers la pen hala DFO atum ke claim ke chok che kusini tum jong konan ko la pen la hai ala mala ni tum waida klar sap pen rada pan lam klar ka chipi mate rada pan kapamang wi de ji apan claim konan ko la silasana tak se ke dam tang monsing alani tambe ranger lo ke dam tang ano tambe ni li afranka press statement pilo je alani kang hu ke na bagari made thing pi ke na duna long stame netet pen phol tu pe tatara tu na prong si dolo tapen ko ka long pustame non ilitum thegel long lo illegal mining lo plus thing pi theng prang ta penang na hok lo awe lo piet lo kasi ke bang dina ni long an ke tum an non pasona bolon an ke me pen ke awedet ko lasi nili kaya pengen kan sudah kan pinrem lo lasi lamkar kasi piti fansi nili tum sudah pen alang itu mapan pacini lo